Amene anapanga ataki Dr. Catherine apachasa college anagwidwa ndi apolisi dzana. Anawasunga musero kumene anagona tsiku limodzi. Dzulo Secretary General MCP anaopseza apolisi kuti awatulutse. Ndikunena pano anyamata awatulutsidwa ndipo mlandu awuthetsa. Last week polisi inamanga anthu atatu chifukwa cholankhulapo pa imfa ya Chilima. Anazunzika ndi kukhala mu prison the whole weekend. Professional ya polisi ikukayikitsa. Secretary General MCP Esen Hoankaka anatuma zigawenga kuti ziyande laptop ya Catherine. Cholinga chawo amafuna kuba information. Apolisi atawagwira atulutsidwa within a day. Mukayimvetsera bwinobwino nkhani zotanthauza kuti Macfarlane nayenso ali pa chiopsezo. Pala akuluakulu ena ake ku MCP sakukondwa naye. Akuyenera kusamala chifukwa boma ili mwachuka zigandanga. Even president wawo alibe nzeru. Amangoti kulankhula izi lero mawa zina. Lazarus Chakwera is very useless kuyerekeza ndi mlombwa. Inuyo mudzaone mtengo umenewu ndofunikira kwambiri. Kodi phindu limene tikupeza mwa Chakwera ngati president ndi chani? Akuluakulu, mlombwa ndi mtengo wodabwitsa. Mukaukhapa umatulutsa madzi ofira ngati magazi. Komano that fluid is very important. Amachiza matenda a m'mimba, kupoletsa mabala, kuchiza malungo, maso, azimayi oyamwitsa amaonjezera mkaka. Madzi amenewa mukaphatikiza ndi mafuta a nkhuku mukhoza kupanga face wash wochotsa ziphuphu kumaso. Ngakhale thabwa lake chiswe chimaopera kutali. Kodi Chakwera kufunikira kwa ndikotani ngati president? Action speaks louder than words. Mbusa ameneyu sangafanane ndi mlombwa umene maonekedwe ndi zochita zake sizikusiyana. Chipani cha MCP chikumanga anthu using cybercrime law. Aliyense akamadzudzula pa social media akumanga pogwiritsa ntchito cybercrime. Kodi azikhale ng'oma amadziwa tanthauzo la cybercrime? Munthu akaba ndalama kudzera pa Airtel Money, kuba pogwiritsa ntchito ID ya munthu wina, kuba ndalama kudzera pa mpamba, kuhaka mafoni ndi zina mwa tanthauzo la cybercrime. Zikhale ng'oma akuyenera kudziwa kunena kuti kulankhula maganizo pa imfa ya Chilima does not mean muzimanga anthu using that law. Apita akalaya akuti police is watching what you post on social media. Ndiye mutani achimwene. Generation ya ulendo uno ndiyovuta. Mukachita masewera kuyambika Gen Z. Mwazola lokha zimene zikuchitika ku Kenya. Anakhazikitsa finance bill 2024. Bill yopusa kwambiri yofuna kubera anthu achinyamata anakwiya. Ndiye mukapitiriza kuzunza anthu pogwiritsa ntchito cybercrime law muziona ku Malawi. Apolisi akuwuzidwa zochita ndi zikhale ng'oma. Zikhale ng'oma is useless. Sadziwa chilichonse chokhuza malamulo. Kumufunsa kuti what is cybercrime sakudziwa. Angoti ayi tikumangani chifukwa cybercrime law. What is cybercrime, Mr. Zikhale ng'oma? He don't know anything. Amene akuba ndalama kudzera pa Airtel Money komanso mpamba, kuba pogwiritsa ntchito ID ya munthu wina, kuhaka mafoni, that is cybercrime. Osati wina wake akudzudzula chifukwa chona kuti inuyo munachita delay pa imfa ya Chilima, then muziti ayi tamanga chifukwa cha cybercrime related crime. What is that? Uthenga mwachidule kupita ku polisi sitisiya kunena za imfa ya Chilima chifukwa anachita kuphedwa. Pamene ndege imanyamuka ku Lilongwe munali mutayiwononga kale. Achimwendo banda ndi anzawo ena MCP sanakwere chifukwa amadziwa kuti ndege ikagwa. Akuluakulu, ndege yonyamula 19 passengers inadzadza bwanji ndi anthu 9? Chipani cha MCP ndi chipembedzo cha Satana. Mwachitsanzo
ife a Khristu timakhulupirira Yesu Khristu Atate ndi Mzimu Woyera. MCP ndi Chakwera amakhulupirira kupha ndi nkhanza. Akayambana ndi munthu amagwisa ntchito ngozi, hamala, ng'ona, mabomba ngakhale sofiti. Asatinamize kuna kuti ayi imene inali ngozi. Mbuyo history yatifotokozera kale. Last time ndimapanga video ndimakupasani zitsanzo za anthu amene anaphedwa pogwisa ntchito ngozi ya ndege. United Nations Secretary General 1961, China Vice President 1971, Portugal Prime Minister 1980, Lebanon Prime Minister 1987, Samuel Machel 1986. Onsewa anaphedwa pogwisa ntchito ndege. Okoza zowembuzo nthawi imeneyo ankayesa kuti sizululika. Kwa pofika tsiku la lero chilungamo chinadziwika. Ineyo muone titayika maliro a Chilima, MCP ikuyitana mafumu komanso a mipingo ku State House akuti kopepesa maliro. Akamachoka kumeneko onse akupasidwa zima envelope za ndalama. Izi ndi zachilendo kwambiri kumalawi kuno. Pa chikhalidwe chathu opepesa ndi amene amapita ndi chipepeso osati opepesedwa. But in this situation Chakwera akupepesa mafumu komanso a mipingo amene akupita kwa mpepesa. Mwachidule boma likugula mafumu komanso a mipingo kuwapasa ndalama kuti asankhulepo zokhuza ifa ya Chilima. And moreover, iye Chakwera akupepesedwa ngati ndani? Mafumu awa akanakhala chilungamo akanapita kwa meye Chilima kapena ku nsipe kukapepesa osati kwa munthu wokupha. Tipemphe nonse anthu adyera amene mupita ku State House musagwise ntchito magazi a Chilima kuti mpeze chuma. Ngozi yochitika 10 koloko mawa, Osaka anatumizidwa 4 koloko masana. A president analengeza 11 koloko usiku after suspending the operation. Zimenezi munayenera kufunsa busa ameneyo musanayande ma envelope. Tamufunseni kuti amene anachosa black box pamalo ngozi ndi ndani. Chifukwa ngakhale mutalandira ma envelope, ife a Malawi tikukhulupirira kuti watiphera Chilima. Komanso ndalama kugawazo ndi zakuba. A Chakwera anatsegula mabanki account kunja kumene akusunga ndalama zakuba. Akamakuwuzani misonkhano kuti dziko ndosauka ndi bodza, iwo wanda nawo asanduka mabilioneya mu zaka 4. Ndalama zitenga kuti mu dziko osauka. If we go back to history, ku Nigeria kunali Sani Abacha anamulira zaka 5 ndipo anali president wa nkhanza. Kungolankhula pang'ono apolisi amakumanga. Kumalawi kuno tinayendeka muzu amakana opposition. Atachoka pa mpando anapezeka ndi ndalama zoopsa $324 million. That was 1997. Ndipo ndalama zimenezi zinapezeka ku Barclays Bank mdziko la Britain iye yatamwalira. Sani Abacha, president wa ku Nigeria, anaba $4 billion. Kumalawi kuno mukazisungunula 6 trillion kwacha. Ndalama zimenezi amazibisa kunja. Zina amamangira nyumba, kugulira magalimoto, komanso zina amazisunga nyumba. 1998 anamwalira mwadzidzidzi. Mkazi wake anasowa pogwira, anapakira ndalama zija masuitcase ndi kunyamuka ulendo ku airport. Apolisi anadabwa, anamgwira ndi ndalama zimenezi masuitcase okwana 38 odzaza ndi kashi. Mafamu, nyumba, galimoto ngakhalenso $1 billion imene anabisa ku Swiss Bank zinalandidwa. Chenjezo kupita kwa achichola ndi achakwera, musazitenge kuchenjera lero. Chaka chamawa mukachoka mboma mudzalandidwa. Tikuona ndithu mtawunimu achimwendo banda ndalama zawachulukira akusowa kopita nazo. Ndikunena pano angomanga nyumba, kugula malo paliponse. Akuluakulu, dziwani kuti kuba ndalama za boma
kosavuta. Chimene chimavuta ndi kusunga. Mukapita pa Google Forbes list akakuzani kuti Elon Musk kapena Jeff Bezos ndi anthu olemera kwambiri pa dziko lonse. But that is not true in real life. Vladimir Putin, mafumu aku Dubai, Saudi Arabia, komanso Qatar ndiye ena mwa anthu olemera kwambiri pa dziko lapansi. Ndalama zawo amasunga mwachinsinsi, pa Chingerezi timanena kuti shadow economy. Ineyo mudzaone ku Malawi ngakhale Africa, anthu akangolowa mboma amalemera modabwitsa mkanthawi kochepa. Pa nsonkhano amatiuza kuti ayi dziko lino losauka, koma iwowo ndi banja lawo ngakhalenso anzawo amalemera modabwitsa. Wina akangolankhulapo amamutumizira polisi kuyamba kumusaka ngati nyama yakutchire. Chipani cha MCP chaba kwambiri. That's why they're using police to silence people. Inu 85 million kwacha inatulutsidwa kwa account number 1 kuti athane ndi Bakiri News TV. Muganiza kuti chifukwa cha anapanga zimezi anthu akuvutika ndi njala kunjaku, mankhwala mulibe zipatala, World Bank ikapereka ndalama za mtukula pa khomo achakwera kutenga ndi kukagayira anthu akwawo. Kukasiya mwachitsanzo munthu mmodzi akulandira 700,000 kwacha pa miyezi itatu. Muone madera ena anthu akupasidwa 50,000 ya mtukula pa khomo. Manesi sanandire malawansi mpaka mapanga mademo. Mukayang'ana maziphunzitsi maokoziri ya teacher akulandira 80,000 kwacha, koma mzimwala wina wake ukasiya akulandira 700,000 chifukwa chachakwera. Mukaona nduna zikugula magalimoto 20 komanso nyumba 23, ndalama zake ndi zomwezi akukuberani. Mwachidule mulomba mtengo umenewu ndi ofunikira kwambiri kumalawi kuno kuyerekeza mchakwera. A man with flowery speech without action, nepotistic and tribalistic president, ma chief executive mapasteto komanso ambassadors kuphatikiza principal secretaries ku Capitol Hill 95% ndi anthu ochokera ku Central Region. That is regionalism. Akamayankhula anapanga kafukufuku wa Martha Chizuma, Sata anapanga kafukufuku wa Fetreza ndi kumayankhula kuti anthu amene wamangidwa up to now 3 years palibe chimene chachitika. A man with flowery speech without action. Anatesa mlandu wa corruption few months ago. At the end, they killed the guy who have been forgiven. Pamene unapano Chilima kulibe ali manda. Amalawi sili kumvesa kuti Chilima ali kuti tikagona tikamadzuka tukanga kuti angopita kwina kwake abweranso. We can't believe this. Tikwena tizimuza zona Lazarus Chakwera ndi MCP. Tikudziwa kuti munapha Gadama, munapha Chiwanga, munapha Matenji, but on this one sitikukhulukirani. Munatuza kuti ndinu mbusa, kodi mbusa matero? 1984 pamene inu mapita kwa Assemblies of God munapeza mbusa kumene kuja Maxwell Chapola. 2 years after anafa mosazika bwino. Chile chilika nchani. We need to start from there before coming kwa Chilima kuku. Chifukwa mbiri yanu ikudabwitsa. Ataphedwa a Maxwell Chapola kwa Assemblies of God inu munatenga udindo wawo. 1989 up to now 24 years muli president kwa Assemblies of God. Lero munapanga agreement ndi South Chilima kuti ayase ndi kuthandiza. Ati tikuza chilungamo Chakwera. Munawina chisankho chimene chijacho chifukwa cha Chilima. Without Chilima inu simunakhala president. Mukanayenera kuthokoza ndi kumpa Saulo Chilima. 2020 mwapanga agreement yabwino bwino kuti ya 2025 ndi kupasa okay iweso zaimire. Later on mukumpekera milandu kumuzonda and Chilima came out public 2022 pa 1 July. Ndikuna kuti ayi izi sizimene ndagwirizana. Later on mwasemera kampeni kumphasa and you killed him. Mundege muja amafunamo munthu mmodzi koma ndikupha anthu onse 9 osaganizira kuti ali ndi ana without thinking that is possibility. Amalawi takwiya kwambiri ndipo tiyankha zimenezi mu September 2025. Chakwera, you can give those pastors what you say. Amapastor amene akubwera kuzakota ku State House, you can give them all the envelopes koma sazavota. We are angry with you. Why you kill Chilima? You can arrest us, you can threaten us,
koma chilungamo sizachopyeza. I want to tell you, and if you don't care, ukuonanso zimene zikuchitika ku Kenya, you see that Finance Bill 2024, and ndikuuze William Ruto kumene kujako mu February 2024 kunachitika ngozi imeneja inapha asilikali amene amazondedwa ndi boma. And you see now, people are very angry. And today, if you try to threaten people by using your useless police, using Kalaya, what you say, Zimai, Wakunchinji, Zimai Madakhaidwe, who is using police as Malawian pioneer, we don't fear him anymore. We fear only death. Tibwerezeso, anthu amene amapita kukazonda maliro, ndi amene amatenga mphaso ndikumpasa munthu amene akupepesayo. Koma tikudabwa, these mafumu awawa pamodzi ndi azibusa akupita ku State House akuti kukapepesa maliro asaulo Chilima kwa Lazarus Chakwera. How? And in addition to that, akamapepesa maliro aja akulandira maenvelope pa ndalama. No. Sitikufuna kuti mwazi wa Saulo Chilima ugulisidwe anthu ena apeze ndalama. We don't want that. Mwazi wa Saulo Chilima uzagwira ntchito mu September 2025. Tikuze Chakwera, you will do whatever you will do. If sitikumva, even udalipasa 1 billion, sitikumva iweyo, unless you pay for this. You killed Chilima.